Rodríguez-kuéra, mba'éicha joaitépa hína pende guapopa ndéve. Ha pe areko che pópe la Ñanderuete ñe'ẽ porãite ikatu hag̃uáicha jajepy'amongetami hese. Ñanohẽmi hag̃ua alguna lección de la vida de Lot ha de la vida de Abraham ñañeguenohẽma alguna lecciones. Ko capítulo 14 de Génesis, versículo 1, 2-pe, ha avei el 11 ha 12-pe omombe'u ñande alguna historia iñinteresanteteia ha he'i péicha, Irundy mburuvicha guasu opu'ã ñorairõme ko'ã cinco mburuvicha guasu rehe, Sodoma, Gomorra, Sinat, Zeboim ha Bela pegua ruvicha guasu. Umi irundy mburuvicha guasu opu'ãva hesekuéra ogueraha opa mba'e oĩva Sodoma ha Gomórrape, hi'upyrã jepeve, ha oje'ói hikuái. Operdéma katu ko'ág̃a la hénte oikohápegua Lot. Ha mba'e ojehu Lótpe? Ogueraha avei hikuái Lótpe, la itristevéva péva, ogueraha avei hikuái Lótpe opa oguerekóva reheve. Ha'e niko oikógui Sodómape. Mba'égui piko ojehu ko mba'e Lótpe? Ha'éngo piko acaso ndolehíri la mejor lugar ra'e? Ha ko'ág̃a mba'e ojere chupe, de la noche a la mañana operdepaite, oiko chugui prisionéro ha ko'ág̃a ohóma de esklávo prácticamente. Ponandiete, oguerahapaite, ojepe'apaite chugui la oguerekomía, ifamília, hymbakuéra, la oguerekomíagui opyta ponandiete, ja'eporãse og̃uahã de la noche a la mañana opyta ponandi. Upéva ningo iñimportánte ñande ani ñamotenondetei la ko yvy ape árigua año che angirũ. Mba'érehepa? Jesús ngo he'i ko San Mateo 16, 26-pe péicha. Mba'épa oguenohẽ yvypóra oguerekopárõ opaite mba'e ipópe ha oñehundíramo ha'e? Mba'eve. Mba'épa ikatúne yvypóra ome'ẽ oikove jey hag̃ua? Mba'eve. Mba'eve ndajaguerúi ko yvy ape ári. Ha he'íngo upéva karai ñe'ẽme, De qué aprovecha el hombre ganar todo el mundo y perder su alma? He'íngo kóva hína ko'ápe. Ñandéko heta vése che angirũ ikatu jadispara, jadispara detrás de las cosas. Ha ñandéko umíagui la jadispara arã ha jadispara Ñandejára jyva ári umbéi. Jesús ngo ko'ápe he'i, Anína pejapo la tesóro ko yvy ape ári g̃uarã. Upépengo havẽmbáta. Itujupáta, pejapóna tesóro yvágape g̃uarã pórke upépe ndaiporimo'ãi ni mondaha. Ha nde ha chéngo péa pe tesóro jajadeskuríva, péa pe tesóro héra hína Jesucristo. Ha péa nde ñande ñañekaramó ha ñaneñe'ẽrendúramo ichupe, katuete ñamohu'ã porãta che angirũ. Aníkena ojehu ñande la López ojehu haguéicha, ñamotenondeségui ko yvy ape rehegua japerde la yvága. Ñandejára tañanepytyvõ ani hag̃ua ja'a péa pe trámpa. Ñandejára ta nde rovasa ko árape ha tehasa porãite che angirũ.